Kiko nos ta bai ferwagt? Manera semper IBFF ta traha riba e kalidat di lokual ta trata sertamen. Na promé lugá e sertamen ta un sertamen edukativo kaminda nos ta trata di traha damanan lider ku por guia hóbennan den e proseso awor aki ku ta hopi difísil na Kòrsou. Anto na momento ku nan gana, kombiné huntu ku partisipashon internashonal na diferente sertamen kaminda nos ta bin ta tin basta éksito. E aña aki tin un esepshon ku nos ta hasiendo 20 aña, dus nos ta bota èkstra atenshon riba e Contenido di locual ta trata e certamen, pero den mesun momento tambe e calidad di show a haciele aun mas bunita. Awor cu nos ta para den Renaissance, caminda e show ta bay tuma luga, awor cu nan ta cuminsa harma e scenario, cuminsa set up stoel, pa asina djadumingo awor, publico por bin disfruta y mira ken ta bay bira nos di 20 Miss Curaçao Teenager. Awor bo tin dos dékada kaba hasiendo lokual bo ta hasi. Den di ki manera e sertamen aki ta distinguí su mes for di otro sertamennan? Bo sa, nos ta hopi organisatorio. Nos ta, mi ta kere nos ta kèr hopi pa lokual ta trata detayes. Esei pa ami ta un di e kosnan ku semper mi ta wak. M'a siña semper di e fayonan, komo fundador m'a siña semper di e fayonan ku nos tabata hasi durante tempu i m'a bai ta pèrfèkshon'é. I un di e kosnan ku pa ami ta hopi importante, nos base edukashonal ta duna e mayor konfiansa ku nan yu semper por ta kid'é nan i nan sa ku semper nos ta kèr pa e parti ei, pa e parti ku e mucha ta wòrdu eduká ku basenan fuerte, ku ta lokual semper nos ántes a kere den dje. I awor aki ku mi ta haña kila verminder hopi durante años dor di deskuido, pero ta semper ta bon pa bo ta otro for di tur otro i keda ku e base fundamental ku ta rèspèt i disiplina. Si mi por puntra bo finalmente un mensahe pa Kòrsou i partikularmente pa potensial kandidatanan den futuro, kiko bo mensahe na públiko di Kòrsou ta i en partikular e futuro kandidatanan di di Miss Curaçao Teenager? Bon, ami mi, esaki ta mi konseho, semper ora nos ta pa, ora un dama ke partisipá, semper nan ta bin pa un korona, ku ta e korona material. Semper mi ta bisa tur dama i nan por a mir'ele tambe na e lokual tin awor aki komo kandidatanan partisipantenan internashonal ku mayoria pasa den e akademia di Miss Curaçao Teenager ku e korona di bida, e korona di enseñansa ta mucho mas importante ku e korona material. E korona material ta suerte ku bo por karg'ele, pero na momento ku bo drenta serka nos bo ta un ganadó fe den prinsipio. I esei ta hasi ku bo ta un reina pa semper bo bida. E reina no ta e korona. So hopi bia nos ta bringa pa material, pero e korona ku bo ta bai kuné, ku ta e korona di enseñansa, ta buta bo ku bo por yega te na final di bo bida sabiendo ku bo ta enrikesé ku Informashonnan balioso ka hasi bo un persona kompletamente otro. Mi nòmber ta Jovin Gonzalez Narvaez, mi tin dieskuater aña di edat, mi ta bai Sint Ignatius, mi gusta landa i mi ta un partisipante pa Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nòmber ta Arlisian Rodriguez de Amareira, mi tin diesinku aña di edat. Mi ta bai Sky i mi gusta peña hende i mi ta partisipante di Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nòmber ta Giorelli Libinia, mi tin dieseis aña di edat, mi hòbi ta make-up i mi ta un partisipante pa Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nòmber ta Shervienne Truman, mi tin diesshete aña di edat, mi ta bishita e skol Eligio Martir SBO, mi hòbi ta landa i mi gusta hasi drama. Mi ta partisipante pa Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nomber ta Kieran Zielingen, mi tin diesocho aña di edat, mi ta bishita e dushi skol Marnix Cas Cora. Mi hòbinan ta boxing. Mi nomber ta Maleisha Mariano, mi tin dieseis aña di edat i mi ta un studiante di Nilo Pinto SBO. Mi hòbi ta baila i ami ta un dje partisipantenan pa Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nomber ta Kiaisha de Palma i mi tin dieseis aña di edat. Mi ta bishitá e dushi skol Marnix College Cascorá. Mi ta identifiká mi mes komo un damita elegante, kreativo i sumamente determiná. Mi ta partisipando na Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nòmber ta Dane Kratz, mi tin dieseis aña di edat i mi ta bishitá e skol di Sint Jozef. Mi hòbinan ta balèt i tur kos ku tin di aber ku deporte i dansa. Mi ta partisipante pa Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nòmber ta Sabrina Rodriguez, mi ta kuater aña di edat. Mi hobby ta hasi uña y mi ta participando pa Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nòmber ta Kishandra Gani, mi tin 15 aña, mi ta bai Albert Schweitzer College, mi gusta peña i mi ta partisipante di Miss Curaçao Teenager 2023. Mi nòmber ta Kiane Broos, mi tin 13 aña di edat, mi ta bai Kolegio Alejandro Paula i mi gusta baila. I mi ta un partisipante pa Miss Curaçao Teenager 2023.